Алимы в своих проповедях часто советуют посещать кладбище, дабы в напоминании мусульманам о последнем пристанище, совершении благих дел и необходимости вести праведный образ жизни. Такой возможности у жителей села Бердюрт ранее не было. За отсутствием здесь кладбища жители хоронили своих усопших в соседних поселениях. В рамках договоренности главы Республики Ингушетия Махмуда Али Калиматова и президента фонда Сафмар Микаила Гуцериева здесь возвели кладбище, учитывая пожелания и рекомендации старейшин и духовенства села. Особенно кашмиш 20 метик, кашмиш выделить метик дертха, сабакды гон аде хамс хамдаср, ханжвангуш дер ярхиле де вахр датш тоде. Дам бей вахр мидир, وصدقت تيجي. نو تمني مني يرجع خذ ده ديك بيبولبو. شي همن ثاني شي قامن شي مخكادونا كيتش ديش خذ ديش تا ديش دعودش ولا سجدونا اتو بويلق ميكايل دقشور او بيرديور ترغ بولش بول ناخادونا ناخ ترغ دون حون بركل ولاس حيدان نانتير حيديزلشتير حين خلحار الخيتش حمن دير دال قابل ساعدولتها تخون دوق صوت داتا تخون داتا ايش او مخك مالله ولدا حاج دا حتشوالش شي بنرج دوان بيت بيش باتير شاش بالبيزيل خوش بقيرج الدوانات اي قطاع ويبيرق لق اي عدون. Возводить кладбище в селе Бердюрт начали весной текущего года. Забор в длину около 450 метров с центральными воротами и заасфальтированным подъездом имеет и свои парковочные места. Внутри беседка, а также имеется переносной зонт. Снаружи отстроен молельный дом с прилегающей к нему комнатой для инвентаря. Лопаты, бензокосилки и вся необходимая утварь в ней уже имеется. توم بوتش دونا قاشو يوتش دونا يسل دولج دول هم عد تدخيتش دونا مل دولج دول طول جادر حتى الله تتخون دول حتوج دول كل دو قديكه تو يشوتش دونا استيوش دونا اشت مقدات اولج دون بريديلت ديتش دون بول الباب توتاني دون حنزاوت مي سسيدني يرتش دا قورو من سق حنز سق داو داوقت ويش برام او سق داو تريدو دي واچن شتيست مات كيترس تان حكوامين وسو زير دوخ صوت زام гирта захол яах гиртштем понятно троны чах صوت нез. Село Бердюрт основано в 1999 году. По данным на 2023 год здесь проживает более 1100 человек. Село развивается активно, реконструируется инфраструктура, отстраиваются социальные объекты. В связи с этим местные жители выражают особую благодарность и руководителю субъекта Махмуду Али Калиматову. شي حتى شحنا تخن ويلا تجول والدونا بچهدونا محمود علي سيخ تخيوش قاچ يشتر فدو حجدونا خزدونا تخون يشتر قلقادونا شينيس قاچ برمدونا ناقصتل ديش حواجو يا ميكائيل حچوال بيا قم ميكائيل ثاني متكر بيا خلقنا مخكا ازناق واقولش دونا تو بياچ بلخا دغچور دونا محمود علي دونا بركل آلا ديل ريس خيل آلا دونا ناخ وكل ويوسو دونا او يورتش دون تو وسخل والدار شي دونا بركت شيغر سوداقش مخكا ناق والش دونا مسكش ناق دونا خلما وزيري داخلش دون داويل وين تو محمود علي ناخ دونا. Реставрация кладбищ в Ингушетии началась в прошлом году. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Сейчас уже в ходе второго этапа восстановят еще 28. Из них 25 мусульманских и 3 православных. Всего программа включает в себя более 100 кладбищ и завершить планируется в течение 2 лет. Адам Мережков, Али Зязиков, Магаз 24.